Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 33. Yaqkov Ersawr-anr tanqpuq-euq. Khoerngae, Yaqkov uqduq bafdir-awr hawghae ngae, Ersawr tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr larluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Leraq, Laqgeqlar hawr-eu aqyawf-euq aqbur zaqkhav nyiq ghaq-anr zaqdeuq birnaeq-euq mae. Aqbur zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawfnyaf-euq zaqdeuq-anr maeqhu bijawr-awr, Leraq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq-anr ghanrcae bijawr-euq mae. Laqgeqlar hawr-eu Yorsaev-anr-aq, maeqnan nansaq bijawr-euq mae. Khoernar, Yaqkov ghaq-aq, aqyawfmaf-euq maeqhu husaq can-awr, aqyawf-euq ardov dawqpae irkeuv ngae keuvni, shiqpov byanni mirtsa awv byav-euq mae. Aerkhawf, Ersawr Yaqkov-anr dzoer-ir-eu laer caevghae-awr, Yaqkov-anr byarcuf-awr maeqsaw saw naeq-euq mae. Khoernar, kawqlanr byarcuf-awr aqyawfnyaf ngoer-eu mae. Khoerngae, Ersawr uqduq bafdir-awr hawghae ngae, zaqmiq aqbur deuq hawr-eu zaqdeuq-anr yamawr ngae narhaq-eu, Nawq naeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq heudeuq aqsur ghaq la? Khoerngae, Yaqkov aerkhof naeq-eu, Heudeuq-aq, Miqyaer nae nawq-euq kuirlaf-anr ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-euq zaqdeuq mae. Khoernar, aqbur zaqkhav khoer nyiq ghaq hawr-eu aqyawfnyaf-euq zaqdeuq dawqpae oe-awr awv byav le-euq mae. Khoernar, Leraq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq khawf dawqpae oe-awr awv byav le-euq mae. Khoer-euq maeqnan, Laqgeqlar hawr-eu Yorsaev khawf dawqpae oe-awr awv byav le-euq mae. Khoernar, Ersawr Yaqkov-anr narhaq-eu, Uqsoe garpaer-anr oeluf-eu gar ngaq nae yamawr-euq armur khoerdeuq aqjeq laer aermawf-eu le? Khoerngae, Yaqkov aerkhof naeq-eu, Ngar ngaq-euq sanqpaq ghoer mr-eu jeq yaza ni janr-euq ma. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Aqnyir-or, ngar yawjeq navluf tiqlof jav-eu ma. Nawr kharjav-eu jeq nawr geuf-awq. Khoerngae, Yaqkov paraer-eu, Shar ma. Teulof-aer taq aer naeqlaf. Ngar nawr ghoer mr-eu jeq za-euq ngeur nar, nawr ngaq-euq aqlaf-anr nae lafsawq yurnaeq laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr nuikhanr shir-awr, ngar nawq-euq myavpyawq-anr yamawr-euq heu-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr yamawr-euq gar dur-eu mir-a. Aqjox-aer ghae-awr nae khawf, ngaq nae nawq-anr kharbif naeq-euq lafsawq-anr hageuf naeqlaf-awq. Miqyaer ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, ngar kharmawf-eu jeq tiqbyan tiqlof jav-eu ma. Yaqkov yawkhav-aer tanqshar-eu mirnae, Ersawr yurnaeq-euq mae. Khoernar, Ersawr aer-eu, Aqdui luv-awr garma-anr dov-ir kar-eu. Ngar nawq-euq maeqhu paw ir tawq ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq siqnya-eu lof-aer, ngaq naeq-aer jawrluf-eu zaqdeuq yawnanq-a siq. Yawr cifmyaef baqmaf hawr-eu mawrner deuq-euq lafkhoer aqcoer dawr-eu deuq khawf keuq-eu mirnae, tiqnan-euq lafkhoer taef-aer ardzaeq-aer taekawr dzeur nar, jeqzaq dawqtawvluf shirjir nya-eu bawmr. Teumirnae ngaq-euq sanqpaq, nawq-euq kuirlaf-euq maeqhu paw ir tawq-awq. Ngar jeqzaq heudeuq tae-awr, ngaq-euq zaq heudeuq sheuq-awr, khardaq coer-eu navni arlawr lawr-aer Seqir gawqjawq paw ngaq-euq sanqpaq-anr tae mir le ma. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq tiqdeuq nawq naeq-aer bijawr yaf ma. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Khoerlof-aer aqjeq ghae-eu janrjanr-aer par shaq-eu. Ngar ngaq-euq sanqpaq ghoer mr-eu jeq biza naeqlaf-awq. Khoerngae nan-anr nae Ersawr Seqir gawqjawq paw ghof-ir-euq mae. Aerkhawf, Yaqkov-aq, garma dov-ir-awr, Surkov-anr irkeuv ngae, aqyawf jawr-eu gharduq nymr tiq nymr tsov-awr, jeqzaq-eu gharduq kuv tsov-euq mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr-anr Surkov laer armyanr kur-euq mae. Yaqkov Paqdan Aqlaf-anr nae oeka-awr, Kaqnaq mirtsaq Shaqkuq meuq-anr yawmuiq-aer oekeuv-euq mae. Aqyawf meuq khoermeuq-euq dawqpae saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Khoernar, Yaqkov pyur 100 khoer bif-awr, Shaqkuq-euq aqda Haqmor-euq zaq-euq aqlaf-anr nae aqyawf nae saeqghawv ghawv-euq mirtsaq khoertsanr zeur tsaev-euq mae. Khoernar, aqyawf khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Eqlar Eqloqheq Irsaqleqlav laer kur-euq mae.